Hai semua, kembali lagi di channel WeCraft. Di video kali ini aku mau buat konektor masker motif pelangi seperti ini. Yang mau tahu cara buatnya, saksikan videonya sampai habis ya. Bahan yang aku gunakan ada senar ukuran 0,40, aku pakai panjangnya sekitar 80 cm. Ada peniti bohlam, ada ring sambung, dan juga ada pakuki atau paku sambung. Terus di sini tentunya aku mau pakai buat mutsin 6 mili warna merah, kuning dan hijau. Nah, perhatiin ya cara buatnya. Pertama aku mau masukin dulu warna merahnya. Warna merahnya aku masuki 3. Terus aku masukin kuning sebagai penutupnya. Aku masukkan lagi warna kuning, satu kiri dan satu kanan. Kemudian warna hijau sebagai penutup. Lalu warna hijau, satu kiri dan satu kanan. Satu merah sebagai penutupnya. Nah, seperti ini ya. Jadi dia 3-3 ya, 3 merah, 3 kuning, 3 hijau. Begitulah seterusnya. Ini nanti aku mau buat sampai 18 baris ya.
Nah, ini udah 18. Nah, aku ngitungnya dari bagian atas ya. Sekarang tinggal kita ikat dan matikan ikatan. Untuk bahan konektor ini aku juga ada menjual ya. Aku jual bahan konektor seperti paku, mutsin, ring, dan juga senarnya. Nanti aku buat di deskripsi. Kamu bisa order ke mana. Oke, konektor maskernya udah jadi seperti ini. Cantik ya, warnanya cerah. Seperti musim hujan, selalu ada pelangi setelah hujan. Terima kasih yang nonton videoku sampai habis. Dukung terus channel aku dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Tekan juga loncengnya agar kamu tetap dapat notifikasi di video terbaru aku.